Bwampini mutu 7 anyani anthu onjenjemera ndi achisoni. Amalinyero adayenda ulendo wawo poganiza za njoka zimene adaziona ndi chakudya chomwe sadachifune, poganiza za anzawo amene adafa chifukwa chakulumidwa ndi asongo olusaja. Chisoni chawo chidakulirakulira. Bwampini nayenso sadathe kukondwa kwenikweni poganizanso za zimenezi, koma poganiza kuti kukwiya kulibe phindu ndi bwino kumva chisoni koma osapitiriza, iye adagwira mngoli wake nayamba kuyimba nyimbo zatseketseke zoyiwalitsa mavuto, zopha chisoni. Adayitanitsa vinyo ndi chakudya chokoma. Amalinyero adadya ndi kuvina, onse chisoni chidamwazika. Ulendo uli mkati adaona pena pakuyaka moto. Bwampini anachita chidwi ndipo adaganiza zokazondanso malowo. Kwina adafuna kukatunga madzi abwino popeza madzi amene ankamwa adali atakhalitsa kwa chaka chathunthu. Ngalawa zidakochezanso pa gombe. Onse adatuluka nafuna kuyenda pang'ono pa mtunda. Ena adafuna kukhala pansi ndi kucheza, ena adafuna kuyendera dziko. Bwampini adafunafuna chitsime choti nkutungapo madzi. Adachipeza ali kuyenda ndi amalinyero awiri. Padali mtengo wautali pafupi ndi chitsime. Mmene malinyero wina adati nditayang'ana cham'mwambamo adangoona chimunthu chabweya thupi lonse. Poti hii nchiyani? Chimunthucho chidamkoweratu ngati ngowe. Adalira, mayo! Chidamthyola khosi ndi kumkanyanga. Bwampini poti ayang'ane adangovanso malinyero winayo, mayo! Chamthyolanso kale khosi waka. Pamenepo tsono ndiye padali nkhondo. Chilombo chija poti chikowe Bwampini chidangova manjawa ngwanju, nachonso chidalira chakwawo. Chidakalipa ndi kunola mano. Chidatsakamuka mmwamba kuti chidzangomgwinya. Bwampini adachitseteka mutu. Pamenepo chidalira chimunthu kuti mayo! Kenaka khuu. Nthawi imeneyi amalinyero ena amene amangoyenda nawonso adakumana ndi chikhamu cha anyani. Anyaniwo adali ngati anthu koma adali ndi mano achinyama. Kunamveka kulira anyani anthu akumenyana ndi anthu enieni. Padali chinkhondodi. Anyaniwa adathyola nthambi, adali ndi miyala ndi ndodo, zonsezo ankaponya, mwina kulunjikadi. Koma anthu ndi anthu. Bwampini yekha ndi mkondo wake ndi mivi adapha anyani 40. Amalinyero enanso adapha awo anyani. Anyani adapululuka pafupi onse kutha. Ena adachita chothawa. Nkhondo itatha, onse adathamangira ku ngalawa. Posakhalitsa, khafi zinamenyeka.